Kim Mlayer Timor-Leste halo konvoiu hale'u kapitál Dili, hodi festeja aniversáriu restaurasaun independénsia ba dala 22 iha tinan ne'e. Husi grupu konvoiu ne'e, maioria ho motór RS King, Trial, Kawasaki no KLX, ne'ebé kondús husi foin-sa'e sira, kuaze iha tuku 4 loraik liu, ne'ebé hahú husi área Tasi Ibun, Pantai Kelapa, Lecidere, Metiaut to'o Cristo Rei. Iha konvoiu ida-ne'e, ema barak akompaña, liuliu iha área Cristo Rei nian, no konsege hamosu engarrafamentu iha dalan públiku, iha área refere, maibé la hamosu konfrontu ruma to'o remata. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.